Hih dan a mite khangnote in deihsakna ngah kha ka hih manin nakpi tak ka lungdam a, thu kigen mengmeng khol lo ahih manin ah, hong kitukalh ngawp thei maw? Ahih manin ah tua pen hong na theisiam leu cin cih tua hong thum masa ing. Hih banga khangnote in khangno ni ah hih dan a nong phawk khak uh pen nakpi takin ka lungdam hi cih tua lungdam ko masa ing. Tuni in ah hih tunkal sung bang pen hih projector pen tun a thak hi in ah, i biakinn pen Pasian ompihna na pen a thak hi toto maw, i nuntakna zong a thak a Pasian hong lam toto ding cih pen kei upna hi. Tua ahih manin hih dan a khangnote sungah, khangnote tawh ka kithuah, khangnote tawh kithuah pen nuam ka sa mahmah, bang hang hiam cih leh a lungsim uh siangtho hi. Tua ahih manin ah khangnote khawng tawh kithuah leh pen i lungsim siangtho mahmah hi. Tua ahih manin khangnote hih dan a hun hong piak pen nakpi takin ka lungdam cih tua lungdam ko masa ing ei. In, Lai Siangtho kong sim masa ding a. Tuni in ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, thu lak tua zahpi a, hih dan a hunpi taktak a ka din loh pen sawtpian a ciang a ka ngen ding tam in ahi hang a, a koi pen ngen ding ka hiam cih kitukalh pian in, ahi zongin ah, a hi thei bangbang in ah kong ngen ding a, note in mawk, kei thungen pen, bangci dia, mawk napi khat tawh i ciah kik ding pen ka lau mahmah a, tua ahih manin ah keima lam ka ki-et ciang ka kisuang mahmah ahi zongin ah khangnote ka zahtakna le Pasian ka zahtakna tawh hong ding ka hi zaw hi cih pen na theihsak leu cin. Tua ahih manin ah ka thungen khawng zong kitukalh ngawp thei hi manin ah tua a masa in thum ing ei. Piancil a lian 3 a neu 15 pan sim ding. Pasian in Moses kiangah hih thute Israel mite tungah gen in, Topa in na pate uh Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian in note kiangah kei hong sawl hi ci-in, hih thu pen keima min ahi tawntung ahih manin kei pen khang tawntunga na phawk ding uh ka hi hi. Pai-in Israel upate kaikhawm in, amaute kiangah, Topa, note pa, na pa uh Pasian, Abraham, Isaac, Jacob Pasian, keima a tungah kei hong hilh khin hi. Note Egypt ngam pan, Egypt ngam sungah note tungah hong, Egypt ngam sungah note tungah hong bawlna kei, hong bawlna ka mu khin hi. A huh dingin ah Rom a lian 9. Rom a lian 9 neu 30. Tua ahih leh Pasian tawh i kipawl theihna dingin hanciamna a nei lo Gentile mite pen upna hangin Pasian tawh kipawl thei a, Pasian tawh a kipawl thei ahihna dingun thukham zuihna tawh hanciam hi napi-in a zuihzawh lohna hangun Israel mite kipawl thei lo ahih leh bangci thu a hiam? 32na, amaute in upna suang loin a sepna uh suang, a suan uh hang, a upna hang hi loin a sepna a suan hang uh ahi hi. Amaute pen Lai Siangtho in a ngen mah bangin puk nading suang, pukna ding suang a kici tungah puk kha uh hi. Lai Siangtho in, en un, keimah in Zion ah mite a muktuh theih nadingin a mite a puk theihna dingin suang khat ka koih hi. Ahi zongin amah in, amah a muang mite khempeuh tavai cih om ngei lo ding hi, a ci hi. Thungetna khat nei ning ei. Halleluiah Topa, lungdam ung. Tunin Topa khangno, aw tunin Topa service ah Topa nangma kammalte pulak dingin, tunin Topa ka kithawi a ka kam ka mukte Topa hong zangin, sathau hong nilh inla Topa hih lai-ah hong paikhawm khangnote le nu le pa naupangte a kipanin, tunin Topa nangma thu, aw ko i kisapna mun le ko i Topa nangma lamah ka hat lohna pan vua hatna le tuni-a ka ngenkhiat ding thute mahmah sathau hong nilh inla, nangman Topa a ngenpa le a zate a kibanga, aw nangma lamah nosuahna thak nong muhsak ngiat nading ding Jesu min tawh thu kong ngen hi. A masa in ah, ka thungen, thu ka ngen ngawpsak in ah naupangte Lai Siangtho cihna khat hong nei leh, tampi tak ka thungen pen kicing zaw thei maw? In tua hi in ah naupangte Lai Siangtho ci dingin ah sam masa phot ni ngei leh. Late nambat 119, a thulu Pasian thu ngaihsun ngeungauna. 121, thutang thuman in ka gamta hi, hong nengniamte khut sungah kei hong nusia kei in. 122, na nasempa adingin nangmah hong kikham inla, mi kiphasakte hong nengniamsak kei in. 123, nangmah hotkhiatna le amah na thuciamna hong tung ding ka itna in ka mete a gimta hi. 124, na itna kip tawh kituakin na nasempa tungah bungbawl inla, na ngeina kipte kei hong hilh in. 125, kei pen na nasempa ka hi hi, na thuhilhnate ka theihna dingin thutheihtelna hong guan in. 126, Topa aw, nangmah thu kipalsak hi na hih ciangin thu na khen ding hun hi ta hi. 127, tua hi ciangin khamte le khamhuai pente sangin nangmah thupiakna ka deih zaw hi. 128, tua hi ciangin na thuhilhnate khempeuh lamdang, tua hi ciangin na thuhilhnate khempeuh kituakin kei gamta a, amau lampi khempeuh ka mudah hi. 129, na thuhilhnate lamdang pha mahmah a, lungsim khempeuh tawh tuate ka zui hi. 130, na thute gentehna in khua vaksak a, thu thei lote tungah thutheihtelna guan hi. 131, na thupiakte ka lunggulhna in ka kam ka in ka lei ka kha hi. 132, nangmah hong itte tungah na hih ngei bangin kei lamah hong kihei in, kei hong hehpih in. 133, na hong ciamsa bangin ka phutna ding panin hong kem inla, keima tungah siatna gualzosak kei in. 134, nangmah thuhilhte ka zuih theihna dingin hong ningniamte kiang pan kei hong honkhia in. 135, na nasempa tungah na mai hong tangsak inla, ngeina kipte kei hong hilh in. 136, mite in nangmah thu zui lo ahih manin ka khitui hawk luanin a luang hi. 137, Topa aw, nang na thuman a, na thukhennate zong thuman mahmah hi. 138, nangmah koihsa ngeina kipte thumanin thutak hi. 139, ka galte in nangmah thu kinel lo ahih manin keima hehna mei bangin a kuang hi. 140, na thuciamnate cian mahmah a, na nasempa in tuate deih mahmah hi. 141, kei ka neu a kisimmawh hi, ahi hangin na thuhilhnate ka mangngilh tuan kei hi. 142, nangmah thumanna kip tawntung a, na thukham zong man tawntung hi. 143, dahna le lungkhamna ka tungah hong tung a, ahi hangin na ngeinate nuam ka sakna ahi hi. 144, na teci pannate a tawntungin thuman hi, thutheihtelna hong guan in, tua hileh ka nungta ding hi. 145, ka lungsim khempeuh tawh nang tungah kong kiko hi. Hong dawng in Topa, na ngeina kipte ka zui ding hi. 146, nang tungah kong kiko hi, na thuhilhnate ka zuih theihna dingin kei hong hon in. 147, khuavak ma-in tho in huhna ngenin kong kiko a, nangmah thuciamna hong tung ding lamen ka om ni lo hi. 148, nangmah thuciamna a lungngaingai dingin zan khuavakin ka zan hak hi. 149, Topa aw, na itna kip tawh kizui-in ka hong za inla, nangmah thutang tawh kizui-in ka nuntakna hong kem in. 150, gilo ngimna tawh kei hong bawlsia mite in kei hong neta uh a, amaute in nangmah thu ngaihsun nei lo hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hello, hello, hello. Hi nuam ve le kilawm ei. In, a masa in ah, thu masa tua teng hi dih tun hong kipanpan dih ka ve maw. Tua ma deuh in ah ci lai ning ei. A deng ciang kikhop khit ciangin ah Children Ministry te siamahte pen, kuamah a kicing om lo ka hih manun ah khangnote mah in hong huh leu cin maw, hi theithei. Tua khat hong zawn nuam ing ei, deng ciang kikhop khit ciang cih tua thu masa hi phot hen aw. Tun, i Lai Siangtho simna i lut pah ding a, a nai bel kingen le kingen khial den in tua zah khawl dih cih pen kong ngen kei dia, na thungaih dan zil vua kong khawl lel dia. Thu hoih tak na ngaih vua le la sau thei maw, na ngaih khawl kei vua le la khawl vat thei. Cih dan hi in ah, tuni a ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian cih pen a tunga hong lut in, ahi zonga pen hih tenga denga, video short et cianga pen ka lungsim khatah a ngam luat ta cih khat pen ka lungsim khatah hong paw kik ahi hang, a thulu tua dana hong hi melmual khatah hong lut kik a cianga bangbang hileh a thulu kong tat kei mai dinga, ka suaktat dandan in ah hong ngen zaw ding hing. Tua manin ah hih teng takah, Abraham tuna i simna pen, Paikhiatna hi zaw hi ding a, a ngen khial ngei, Paikhiatna a lian 3 a neu 15 hi zaw hi. Tua hi in ah bang hanga Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Pasian mi tampi tak om in ah, ahi hanga bang hanga Jacob Pasian, Isaac Pasian, Abraham Pasian kici sese hiam cih pen, tawm khat, kanto ding hi hang. Ama, a mai lamah en leng pen kua om hiam cih leh Abel om maw, Enok om, Noah om. A tuate pen Pasian tawh kilawm ta in ah Pasian tawh kikhawl den hi napi in Enok Pasian ci a ki-at vet lo e Lai Siangtho sungah. Ahi hanga hih Abraham leuleu cianga pen a pa pen milim bia hi lailai. Thuthuk mahmah hi tangah om e maw. Lai Siangtho pen khat veivei cianga kei zong hi mah ka sim cianga tel zo lo. Ahi hanga nih vei thum vei sim leng maw, theihnopna tak tawh sim leng maw, Pasian in i lungsim khat ama kha mah in mi tampi takin Pasian thu pen Mangpau, Greek pau tawh kitel cin, Pasian thu pen kha bek tawh kitel hi. Greek pau Mangpau ten a tel hi leh Mang khempeuh in Pasian thei ding e. Greek khempeuh Pasian um ding e. A kitel hi tuan lo. Ei pau in kitel zaw lai e. Mangpau khawng sang maw. Tua ahih manin ah hih teng takah bang ngen nuam ka hiam cih leh, movie etna pana ka neu tunga kipana hong paikhialpih mahmah khat pen tua zong ngen nuam lai, bang hiam cih leh i neu tunga, hih tanga khangkhe, hih tanga a suakte bel thei khol lo ding maw. Ko ciangciangte pawl in, banto ding. Hih Abraham movie etna bangah pen a pa milim bawl khawng pen Abraham in susiatsak ngawp ahi na. Tua pen Lai Siangtho sungah om vet lo ve. Tua cianga hih i upna khawng maw, deihtaka mi ngen khempeuh um lo ding. Hih sawltakte upna mite i thungen bek i up kei a le maw, tua movie, tua hangin a mi tampi takin tua sermon pulpit tung na leng khawngah Abraham in a pa, Abraham in a pa i milim khawng pen suksiatsak ngawp cih pen lim kilim ngen mahmah hi. Lai Siangtho sungah om lo maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah om bek thu ngen leng pen kuaman kankuat thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua pen hong ngen nuam hi. Tua in ah Piancil a lian 11na pan ah Abraham hong dawk hi. A tawpna lam pan. Tua hi-in ah Abraham i pa pen kua hiam cih leh Terah hi. Abraham pa pen Terah hi-in ah, tua Abraham Terah in pen, ta thum na nei maw? Tuate sung pan pen Abraham ei thei deuh. Tua a sanggam i tapa pen Lot maw? Tua hi-in ah hih teng takah bang ngen nuam ka hiam cih leh Abraham pen a pa milim bia. Tun en pen tua pen tangthu a ngaihsun maw, nang dia na kingaihsun aw Abraham. Ei zong i nuntak Pasian thu i um man ei zong milim bia hi. Milim bia ta pen, milim bia tapa pen Pasian in teel sese hi. Tua a sap laitakin Abraham tua a lian 11na pen sim leng pen Ur khua pana Kanaan gam panin Ur khua pana a sap hi in, ahi hanga Sawltak a lian 7na sungah en leng pen tua a sap ma in pen Meni bang paka Tua pen a nih veina Mesopotamia gam pek pana tua gama a tel lai vua a sap. Tua Piancil a lian 11na pen a nih vei sapna ve. Tua cianga pen Lai Siangtho pen sim leng pen koppih nei lo om lo a cihcih pen Lai Siangtho sungah kitel mahmah hi. Tua ahih manin hih tengtakah Abraham tangthu ah i ngen to pah dinga, Abraham in a pa inn pana Pasian in a sap laitakin bang amah bek a sam ahi ve. Tua hinah Pasian thu i up ciang, Pasian tun bang hileh ei piangthak, Pasian um in, ahi hanga pen leitunga i nu le i pa pen paisan ding haksa kisa mahmah. Tua ahih manin Abraham in pen Pasian amah bek sam hi napi in a pate paipih, tua Haran gama pen a pa si ahi ve. Amate na pen Mesopotamia lo thei bawlbawl kha ngei. Tua tengah a tel lai pek vua a sap a ve. Ahi hanga pen Haran gama pen a nih veina a sapna a pa si. Tua cianga a sap laitaka pen a sanggam le a innkuanpih teng khempeuh pen tonpih ci hi tengah kithei hi. Tua inah Pasian in hong sam hi napi inah leitung ci le sa deihna na tonpih a le maw Pasian in? Na lawpna maw, tuni ta na lawp pen zing ciang bei ziau ding. Bang hang, na leitung ci le sa deihna tawh nang pai na cianga, tua cianga bang om lai? A sanggampa Lot tonpih lai. Tua Lot tonpih sawnsawn lai tua Haran gam pana Kanaan gamah pai ciang. Tua tengah bang etsakna, Pasian in ei hong sam hi nginge napi in, tua na zuih kei le maw buaina om pah. Lot tonpih a cianga buaina om pah. Bang buaina om? A nasemte uh, a ngancingte uh kitawng pah. Tua ahih manin ah Pasian i up ciang maw, ci le sa deihna tawh na pai peuhmah le maw, kilai hamtang. Khat teitei na zawh loh phamawh, nang kua zosak ding? Pasian zo, Jesu zosak zaw ding maw, na ci le sa deihna, leitung deihna tawh nang pai zaw ding? Ka thungen pen denga i movie, i video etna pen tampi tak kilak khin maw. Tua cianga Abraham in Lot tonpih a cianga, tua cianga pen Abraham in pen, aw, hih dan hi le pen piang kei cin. Lot nge bang ci, nang tawh i kikhen loh phamawh hi, kei hang hi ci hi. Lot in, aw, sorry, kei hang hi, hih haksatna hong tung pen kei hang hi. Lot aw, nang taklamah na pai le kei veilamah pai ding. Tua ahih manin ah leitungah maw, nang Pasian thu pai zaw ding maw, leitungah pai zaw ding? Na khentat kul hi, kipaikhawm thei lo. Tua ve, pulpit tung khawng pen ut peuhpeuh in thu ngen thei lo i cihcih pen, a ni a hih pulpit tungah Pasian thu tawh leitung thu tawh i ngen cianga pen buaina om den e. Jesu hih sawltakte upna, hih Lai Siangtho thu bek ngen lecin maw buaina om ngei lo cih pen hih tak kithei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah maw thupi mahmah hi hi. En, tangthu dana ngaihsun, i nuntakna na hi zaw e maw? Tua cianga bang, Lot in koi teng teel, Sodom le Gomorrah omna zang leikuam teng a man teel. Tua pen bang etsakna, leitung nopsakna, leitung gualnopna etsakna hi ve. Piangthak khin inah, leitung, piangthak khin inah, piangthak inah ka lungnuam ton kei ci e en. Piangthak lecin na lunggim tektek dih e. Bang hang? Hong dopa in limdo tektek dih. Na pianthak ma pen Satan in zong khoih nuam lo ve. Hih khawngah lam nuam kei aw, Satan in khoih tak hong sa lo. Hih tengah deihtakah kipei lecin Satan in hong khoih nuam bek e. Tua maninah Abraham in koi teng a teng? Nisuahna lamah a man tel leuleu. Tua a kikhen lian pana Pasian hopih kik pan. Tua leitung cih le leitung deihna teng na paih kei le Pasian hong ho ngei lo ding. Leitung ci le sa deihna le Pasian deihna tawh na ngawmngawm a le maw thu na ngetnget hang na thungen ngah thei lo ding. Tua tengah kum tampi teng poi mahmah e hi tengah. Tua a paina Kanaan gam, Kanaan gamah zong om. Tua tengah poi mahmah khat om leuleu. Tua Kanaan gamah Pasian, Abraham te pen hau mahmah maw? Nuamsa mahmah ta. A hiangah tua Kanaan gamah kial tung sese e. Tua kial tung pen poi mahmah e maw? Pasian dawn nawn lo. Haksatna na thuak ciang na Pasian dawn lo. Na khentat pahpah. Na cina in a thu ngen ni ngei ci lo. Zato emergency tai sawm pah e. Piahtana mahmah tua. Na cian na ta le thu ngen phato. Emergency pai ding hi le maw Pasian mi khat hong sawl lel. Pau na theih lo hang. Tua tengah aman ama thu Pasian dong nawn lo, ama i item tawh pai ta, ama item tawh pai ciang bang. Tua Kanaan gamah kial tung, tua haksatna pen nawk ni ngei, Pasian upna tawh nawk ni ngei, omsuak ni ngei ci, ci leh pen tua haksatna aman thuak lo ding, bang haksatna thuak. Tua Egypt gamah pai, Egypt gamah a pai ciangah a zi pen a sanggamnu cia zuau phuak. Pasian thu lo, Pasian um khin in a, Pasian thu bang na pai kei le maw, zuau bekbek kiphuakphuak e. Tua pen bang, ci le sa deihna in hong zo cihna hi ve. Tua pana Pharaoh in pen a ngen takpi banga, Pharaoh in pen a zi ding na deih takpi. A yang a hoih mahmahna khat a bel a zi hangin amah hauh lawh maw? A yang a lamdang ka sak mahmah pen aman zuau phuak in ama i zuau phuak pen Pharaoh in a theih cianga a zi dian a la. A yang a Pasian in tua Pharaoh pen zana thu hilh dikdek e. A lamdang dan. Ei zong maw, ei siamna, ei pilna, ei hatna tawh Pasian maipha zong ding hi leng maw. Tun Malaysia khong pana refugee a pai khempeuh peuh zuau phuak lo om lo i cih pen. Zuau i phuak hanga Pasian in hong teel ahi khit nak le maw, tua a zuau ngen pen ama dinga hauhna hi zen ve. A lamdang dan. Pasian ta ahihna pen tua e. Tua cianga, tua tengah bang om leuleu, tua pana, ka gen nop tam a cianga hong taito zalzal ni ngei. Tua cianga koi tengah hong tung leuleu. Sodom le Gomorrah pen Pasian a hal dih lian ciang Pasian in Abraham dong ta zen a ve. Nang hih leitung siatna a om dih ciang Pasian hong dong ta. Bang hanga Abraham dong sese hiam cih leh. Aman a leitung ci le sa, tua leitung mite tawh a kikhen cianga pen a nget peuh bang hang i thungetna en sang thei lo. I leitung ci le sa pai loin ei deihna bekbek ngen i cia Pasian hong pia ngei lo. Abraham in zong a leitung ci le sa deihna teng khempeuh a paih khit ciang tua Sodom le Gomorrah a kihal ding pen Pasian in dong. Mi tua zah, mi tua zah, 50, 40, 30, 50. Pasian in ngah, ngaih khiam suksuk, khiam suksuk e. A tawpna ciangah mu lo a ciangah Pasian in a hal bek e. Tua ciang maw, nang zong na nuntakna sungah kingaihsun aw, Abraham mah hi. Eden huan pana, singgah i nek khialhna hang pana, mihing pen a si ding kim lai pen Pasian a tapa hong sawl in, Kalvari singlamteh hong si. Tua hong si hong kivui in thokik in. Mi tampi takin tua a ngen ciangah a thawhkikna ngen nawn lo a ciangah singlamteh tungah khawl pahpah e. Tun Abraham hih teng takah Pasian in zang, Pasian in a aw zong ngai, a hiang Pasian ta hi thei nai lo. Tua takah bang aman bang pia, thuciamna, vun atna pia lai. Tua vun at masa pen, vun at masiah pen Pasian ta hi thei lo hi e. Tua ciangah hih situi kha tawh na pianthak sitset a, upna man tawh na pianthak kei leh hih tengah na lamlam hang maw, Pasian ta ngamluah ta hi thei lo. A kitel hia? Tua ciangah mi tampi takin tua pen entel lo i ciangah, i buai mahmahna maw. Tua pen, Jacob Pasian, Abraham Pasian, a veka ngen nuam ka ciangah a toma kong lak hin. Tua pen Abraham tua tengah khawl ding. Tua pana Isaac, Isaac hong suak ding, Isaac hong suak, Isaac pen hong suak cianga Pasian in a suah zawh kal ni sagih in a ni giatna vun atsak maw? Tua vun atna pen a ve tuna en i gengen pen. Tun en vun at leng pen hong hi thei nawn lo maw? A hun hi nawn lo. Tua cianga a hun huna gupkhiatna i cih pen tua ve. Tua ciang ama huna pen tua kisam ahih manin a vun ki-at hi. Tua hin, denga nau tuang ngen khat. En khat veivei pen Pasian thu pen duh lo lua, deih lo lua i cianga pen Lai Siangtho khawng sim leng pen ihmut khawng suak e maw? Tam sim tektek le ihmut suak tektek e. Ahi zongin ah lungkia loin sim lecin Pasian in ni khat ni teng hong hopih teitei hi. Tua ahih manin ah Abraham pen bang hanga pa Abraham Pasian kici thei hiam cih leh a leitung ci le sa deihna teng khempeuh pai-a Pasian maipha a zon lian cia Pasian in Abraham Pasian cia Pasian a na sanna hi. Isaac cianga bang naupang no hi napi in Pasian in hih tengah ka ngaihsut ciang Isaac hong suak ta. Isaac hong suak cianga Abraham in Pasian na ho nawn vet lo ve. Pasian in Moria mual tungah meihal biakpiakna a nget laitakin tua Isaac in pen ama i meihal biakpiak nading sing pen pua zo cih kithei. Tua tengah simsuk leucin 25 na Piancilna sungah sim toto leucin, tua tengah simsim leucin ni thum paina ci sese hi. Ni thum a pai zo naupang khat pen gol mahmah ta dih, kum 15 kim a phak lo phamawh e. Tua ciah a suah a kipana kum 15 bang Pasian hopih nawn lo cihna hi ve. Tua mana Pasian in a it mahmah Isaac ngen sese hi. Nang Pasian hih tengah lamtual a lamlam in Pasian sungah nuamsa mahmah in Pasian a ding na gamlat peuhmah le maw Pasian na it penpen hong ngen ding. Tua na piak masiah Pasian in na thungetna hong sang vet lo ding. Tua pen i tel ding thupi mahmah e. Tua NYC ah ei lawp mahmah hi na. NYC ah lawp mahmah in tua na lawp mahmahna pen na ci le sa deihna tawh na pai peuhmah leh na it penpen bang mawtaw zong hi kha thei ding, na lawp ngaih zong hi thei ding, na nasepna company zong hi thei ding. Na it penpen khat na tan lo ah pen tua khanlawhna in nang man nawn lo ding. Tua a tapa Isaac pen a lungsim khempeuh tawh a piak sawmna lungtang pen Pasian a theih cianga pen Pasian in Pasian tawh kiho kik thei pan. A ianga Abraham in pen a thupi mahmahna pen tua cianga Pasian hopih kik a cianga aman bang ci khentat, Pasian in misisa khat zong thokiksak thei ding hi. Tua manin a om lo sa khat zong omsak thei hi manin hih Isaac pen meihal biakpiakna pia leng zong Pasian hong piak mahin aman mah in hong hingkiksak thei ding hi ci upna nei, upna nei in tua upna tawh pai cianga Pasian a tang dinga tuu pia e. Tua ciangah na lawp ngaih penpen ahi zong, na mawtaw deih penpen, na inn deih penpen, na company na nasepna na tanlawh, ka tanlawh zongin Pasian maipha zong ning ei cian na khentat ni-ah tua na company na nasep pen a khawl ding hi pah lo, tua na khentat na lungsim pen Pasian deih. En tua pen lau i cianga khentat ngam loin hih nasep khawl kha leng ko bangci nungtak ding. Tua tawh i lungsim buai kik pah ciang en Pasian zaza phat thei lo ve. Pasian a telsiam ding thupha pia ngiat ta hen. Tua maninah Isaac tua ciangah khawl leuleu ding. A vekah tua tengah Isaac pen kum 15 pha in, tua tengah tawm khat ngen lai ning ei. Kum 15 pha inah a pa thu nial vet lo ei ve. Tun khangnote ngaihsun vo. Kum 15 pha in na pan hong that dingin nang i kithahna ding sing pua ding ci peuhmah na pai dia. Nak pai lo di ve cin. Nang tui dawn di zong zi va, saya va leu ci le ut lo lai uh i ven. Nang sihna ding sing bel nak puak lo lo di ahi na. Tua ciang ngaihsut vo. Isaac Pasian a cih theih nadinga bang, a pa pen Pasian zah a up, zahtak ngiat, thu mang ngiat a cia Pasian tua pen zahzah hi ziau. Ken ka vei mahmah pen ken pawl dang khong vei lo. Ei pawl sungah, ei khangno sungah, ei tate sungah bangci Pasian lamah hih tawntung nuntakna bangci theih ding. Tua pen kei target pen. Pasian in leitung mi khempeuh vantung gam a tung dia deih hileh Noah hun lai-in zong Noah te innkuan bek Pasian suaktasak lo dia. Mi khempeuh kikhelsak thei hi ve. Tua ciangah mi khempeuh vantung gam tung dia ngaihsun het kei vo, tung vet lo ding. Mi tampi takin tua hileh vantung gam neu lo di ven ci e maw? Tua neu le neu lo bel kuamah a mu om tuan lo e maw? Tua ciangah, tun Jacob a paito ni ei. Ko dek ciangah na sem lai dek a ciang vua maw? Ken zong a nai hong en kawm ning na. Jacob, Isaac i Isaac zi pen Rebecca ve. Rebecca tawh kiteng ci pak ni ei. A tangthu a vek a tisia ngen leng pen hih Abraham bekbek zong nai khat a kingen thei ve. A vek a ngen nuam ka cianga. Tua cianga tun Jacob. Jacob pen a suah ma peka Pasian in teelkhol zen a ve. Ei zong maw Jacob dan mah, Jacob lian mah i ve. I suah ma peka Pasian hong teel khin. Tua pen a thei lo bek i ve. A kiphawk kiksak. Tua na phawk kik cianga tua pen piangthak hi lel hi. Pasian in i pian ma peka aman na tan khin hi zaw maw? Tua cianga Jacob pen a suah ma peka Pasian a teel khin. A suah ma peka Esau pen Pasian in na nawl khin khin hi. Hih i cih leh a u pen Esau pen Thuciam Lui etsakna zong hi. Thuciam Lui bang sep loh phamawh, na sep kei nak a leh, na sep a leh thupha ngah thei, na sep kei leh ngah nading lampi om lo. Khat leuleu ah tua Esau pen bang etsakna? Hih leitung ci le sa etsakna ve. Tua cianga tua pen hih leitung ci le sa pen upa zaw limlim maw? Tua cianga ka kha naupang luai, ei zan ma a piangthak leh tua i ci le sa pen Eden huan pek a na piang khin a cianga, tua cianga Late in bang cin ci, ka nu sung pek panin mikhial pa hi khin ing ci hi. Tua cianga Jacob le hih teng taka Rebecca in tua nau a pai laitaka pen si nuam mahmah ve. Tun hih teng tak khangnote tampi tak ka lunggim lua, haksa lua ing, si nuam ing na ci uh pen, tua pen Pasian in deih vet lo. Mi tampi takin Topa aw ka haksatna hong lakkhiatsak in ci. Tua danin thu ngen kei vo, Pasian lakkhiatsak lo ding. Topa aw, hih ka natna hong lakkhiatsak in cih dan thu ngen kei vo, Pasian lakkhiatsak lo ding. Hih leitungah pen natna om ding Pasian bawl, haksatna om ding Pasian bawl. Na dam sungte sawt na dam a le haksatna tam thuak ding zaw. Ahi hanga koici thu nget ding? Topa aw, hih haksatna tawh, hih haksatna pan kei hong kipelhsak in. A om lo dingin thu ngen vet kei vo. Dawi khawng pen leitung pana hawlkhia vet kei vo. Leitungah a dim a dim e. A pai nading uh om lo. Pasian in lei nuah, Pasian in a ngawt masiah maw, a pai nading uh om lo. A iang ei tawh kingamla thei, ei tawh kikhen thei maw? Tua pen theih ding. Tua cianga Rebek in zong Pasian in pen tua a naupai haksatna pen bangci phisia hiam cih leh, tua a naupai haksatna pen nuam tua maw, na thuak dan nuam tua maw ci lo. Tua Isaac le Esau pen a nu gil sung pek pana kilai a cianga a pai nun haksa sa lua, na sa lua, si nuam. Haksa sa lua, lungkham lua i cih nak leh pen a kisi nuam vive ve mihing. No bek hi lo, tuna khangthakte bek dana no ngen den e. Ko hun lai peka zong a om e. Ei thuak khop ding haksatnate kithuak. Mihing bek hi lo. Nganhing na leng zong no na en ngei un a. Amau i thuak khop ding gal nei den e. Vasate khawng en ve vua, muvanlai nek ding lau lua, hak kuaukuau den e. Zusate khawng a mawkta hi lo ve, a ne thei ding, a susia thei ding, A peh ding a loh man vua amah aw tai mengmeng hi zaw e. Tua manin ah mi khempeuh in pen haksatna kinei tek hi. Tua tektak Pasian tua haksatna bangci phisian hi lo hi. Tua dan hi lo hi. Na sunga naungek a om mi nih pen khat zaw in, a nau zaw in a u zaw na sem ding a, tua a nau zaw sung panin ah bangci Pasian in minam lianin ka bawl ding hi ci. Tua dana a ngen cianga Rebekah in pen a pai dan nuam e. Tua cianga i haksatnate khong pen Pasian lakkhiatsak lo. Tua haksatna i thuak pipi ma i thuak zawh nadinga Pasian in tua upna ong pia hi zaw. Halleluiah. Tua pen tel leng maw, hih haksatna khong maw thuak hak vet lo. In tua cianga suak ci ni, a suahna lam bel tam ngen lo kei ni. Ong suak in ah ong gol to ta. Isaac si ding hi ta. Manlang mahmah leuleu ve. Isaac si ding hi ta. A si ding cianga a tapa uzaw, ei Zomite khong tawh zong kibang pian maw, uzaw in inn luah. Tua cianga a tapa Esau sam in kei si ding hi ta hin. Ei pau ah bel sakhi ci loin ngamsa ci sese. Hih Lai Siangtho dangte ah pen sakhi ci sese maw. Amau hun lai-in zong amau sakhi sa lim nek mahmah le kilawm. Sa ben uh ciang zong sakhi vive hi le kilawm. Tua cianga sakhi sa va matsak inla a lim mahmah in bawl inla thupha hong pia ding hi ci. Tua pen an nunza sim. Tua cianga Pasian, tua tengah bang thusim om hiam cih leh Pasian i upna sungah maw, ei pilna, ei siamna tawh pen Pasian maipha kimu dek lo. Tua Pasian kha mah in hong hilh kei le maw, kipai thei lo. Tua cianga tua Jacob a nun thei sim a cianga na pan na u pen thupha piak sawm hi. Huan ah tuak inla keel nih va ngo inla a lim mahmah in hong bawlsak ding hi ci. Tua Pasian deihna pen Pasian a dinga i nuntak theih nadinga a thei pen kua? Jesu bek mah e. Min thei tuan lo. Tua ciangah ei mi tungah kinga pahpah. Tua ciangah a nun thei. A nun a theih ciangah mehlim mahmah keel nih ngosakin tua tawh a pa ngei ahi. Tua khit ciangah bang a nun puan silhsak ci e. Tangval takpi puan kisilhsak lai bel a kisam khat om de, Jacob maw. Tun no high school kaina zingsang sang na pai ding uh ciang na nun puan hong silhsak den le bel, tua in bel zi nei khol lo thei maw. Tua cianga tua Jacob pen sim vo, a nun puan silhsak ci e. Tua puan silhsak kul lai bel Jacob Pasian a cih pen Pasian in ci ngam ta kei a ci e ken. Tua cianga i nun tua tengah a u puan silhsak, a pa ngei a pai takpi. A pan nang kua na hiam ci. Tua teng takah maw, a pa ngei a zuau ngen leuleu. Kei na tapa u zaw Esau hing ci. A ianga na aw lah Jacob aw hi a ci. Tua cianga koisin aw muangmawh hi ta e maw, muangmawh hi ta, koisin aw kong lawng sin ci a lawn a le a nun tua puan a silh, tuuhmul puan a silhsak pen lawng kha citciat. Tua tengah bang deih ka hiam cih leh i nuntakna sungah maw Pasian in i hoih lo laitak hong kal hong sawk hi peuhmah le maw, ei Pasian mai-ah hih tengah a lamtak khat zong om vet lo ve. Tua Pasian i hong liahkhuhna pen Pasian mah in tua teng mah en sese maw. Tua hi kei le maw ei Pasian mai-ah lamtak kuamah om lo. Tua cianga a pan tua muangmawh lai veve cianga koisin aw hong kun sin aw kong namteh ci. A napa le a u Esau gimnam. Tua cianga Pasian kha sungah i kibawl cianga kha gimnam takte i cih pen tua hi ve. I nam pen maw a tuamtuam ahi a le pen senpi lo. Tua cianga a pan a nap cianga a u Esau gimnam ci sese hi. I nam pen maw leitung ci le sa deihna hi kha mah inteh. Ahi zongin Pasian muhna a sang veve hi zen vaw. A lamdandan Pasian itna tua hi ve. Tua na theihna ka le maw No back cih om thei nawn lo. Nungtolh cih om thei nawn lo. Tua pen thupi mahmah hi. Tua pana thupha pia. Thupi mahmah, na tepte nginge vo. A pa kiang pana tai vilvel ci. Nang leitunga om, leitung mite tawh kikhawlkhawl kim lai piangthak na hih leh tua mite ngei pana na tai pah vilvel kei leh tuate nang man kik ding cih etsakna hi. Ei tai sawm lo ciang tua leitung mite tawh kikhawlkhawl i cianga a tawpna amau man kik e. Tua cianga a tai a pusuak khit lian ciang a u Esau tung ci sese hi Lai Siangtho in. Tua cianga Pasian thu i upna maw, khawlkhawl senpi lo. Na lungsim sungah thu ngen ning ei ci lungsim hong suak a leh ngen pau. Deng ka kuang sawp khit ciang na cia leh tua denga na sawm, na thunget sawm pen bei ding. Tun kuang sawpsawp lai na hi a, mun khawng a phiatphiat lai, music khawng a ngaingai kei, la khawng a sasa lai, thunget hong suak a leh thu ngen pau. Tua pen man nei mahmah. Tua hi lo deng ciang na cia leh deng ciang hi lo. Bei ziau, om nawn lo. Tua manin ah i pianthak khit cianga pen pai pah vilvel pen hoih maw. Nasepna khawng pana zong lam bangbang lo ding, inn ciah suak pah tua pen hoih penpen. A hiang hih tengah a lamdan mahmahna khatah tua pen Esau in tua a theih cianga, Esau in a pa nge pai ciang a pan tua na mai-ah hong pai thupha ka piak khit pen kua hiam? Tua Esau zong pen sa manin a lim, a pa duhdan mah a lim mahmah bawl. Tua in bang etsakna hih Pasian thu um mi tampi takten zong pen a lim mahmah, a hoih mahmah, Pasian thu ngen thei mah, ei lamdan mah in lam thei mah. Ei suaktakna in khuang zong sat uh hi. Salan zong sa ta. Music zong sai ta. Ei sang hat zaw lai. Aina, a hianga a pan sang nawn lo. A pan sang nawn lo. Bang hang? A nau in ngah khin hi ven. Tua manin ah leitungah bangzah takin Pasian thu um khin napi in Pasian deihna banga i kalsuan kei le pen Pasian hong nung le lei heisan khin ahih nak leh maw, bangzah taka thupha sang kik mah ni teh. A hiang tua na thupha san in pen na mittui hong hi lel ding hi. Inn hoih mahmah nei o, na lungkhamna inn hi lel ding hi. Hau mahmah uh, tua na hauhna pen na buaina hong hi lel ding hi. Ahi zongin ah tua bangmah nei lopi a Pasian a dinga citak taka na paina, hangsan taka na paina, na om ngamna pen Pasian in tua pen bangci dinga Abraham bang ama sep loh Pharaoh i hauhna teng khempeuh pen aman a buk a bak in la e. A nitakin pen a zi man, a zi pen ama zi taktak cih Pharaoh in a theih ciang Pasian a lauhna hang le tua a zi a khahkikna man nih tawh ciah hi lai a ve. Hamphat dan. Tua cianga tua pen thupi mahmah. Tua cianga hih teng takah khangnote sungah thupi mahmah bang hiam cih leh, tua pen Esau in a nau pen thah sawm, a nun na thei zel e. Tua hi cianga hih haksatna i thuak maw, ei sang Pasian in na thei masa zaw den hi. Tua thei lecin maw, nang na lungkham kul lo. I haksatna, i lungkhamna khawng maw, Pasian mah in na thei masa den. Tua ciangin ah a nun na thei masa. Tua panin ah ni khat a na pa le nang, ni khat a na si ding uh ka muh ding pen hi thei lo hi. Ka sanggampa Laban om hi, tua ngei ah va tai in ci tai. A hiang Jacob zong denga puansilh thei lo, a zi zong mu deuh zo ding hiam i cih khat pen a pu Laban ngei a tun cianga a tanute a muh cianga hoihsa lua. Hih tengah bang om hiam khangnote? Ngaihsun vo. A pu Laban i tanute a muh cianga hoihsa lua. Pu aw, hih na tanu, tua Rachel pen mu in hoihsa lua. A u zaw pen Leah, a nau zaw pen Rachel. A muh cianga pu aw, hih na tanu a nau zaw pen ka zi ding hong pia in. Tua hi leh na tute kum 7 hong cinsak ding hi ci. Lawm ngaih khawng zong maw, Ngai ing cih na leng na ngen ngam kei le maw, neih di hak mahmah di. Ahi na. Tua tengah Abraham zong dengah puansilh thei lo hi cih khat pen ama angsung ding ciangah maw zahtak nei nawn lo hi. Tua ciangah ei zong maw, ei angsung ding khawng ciangah maw lauh kinei lo, zum khempeuh kinawk ngam. Ahi hangah hih pulpit tungah Pasian thu ngen dih hi leh lah, ken kam siam lo kei tua ci kici e. Ahi hang nang angsung ding hi lecin lah mi mai-ah zahtak om lo. Tua Jacob zong maw dengah puansilh thei lo i cih pen hoih a sak khat a muhna maw zahtak khual nawn vet lo, ka zi ding pian ci lian hi ei. Tua ciangah i ngaihte khawng maw hong ngai in, ka zi ding dei in ci pah lecin maw man ziau a dang, lai khawng a at kul nawn lo, tua tengah man khin hi ven. Ahi na. Hih tengah Jacob zi zon dan pen sen, tua dan ding hi zaw e. I ngaih la ngen ngam lo. I zi ding deih, ahi hangah tua la pulak ngam kei lecin bangci kiten ding. Tua ciangah, tua hi leh Laban in bangci, midang ka piak sangin ah nang kong piak hoih zaw ding hi. Tua hi leh kum 7, kum 7 thalawh ci, kum 7 thalawh. Ahi hangah Laban in na khem sawnsawn lai kum 7 a cin ciangah. Ahi hang hih teng takah pen zong hi thei maw, zana pia sese ciang maw. Zana pia sese ciangah, zana pia ciangah aman zong nuam taka, zana lungkim taka ama lungkim tak mah a sem. Ahi na, hih leitungah maw, lungkim taka na sep pen maw, leitungah deihtaka na kibual pen maw, Pasian khuavak lo tawh maw kimu thei lo hi. Tua khua a vak masiah tua Leah, tua Laban in a u Leah pen na pia ciangah, pua hi hi lo, khuang vak ciangah, pua hi hi lo pi a nau Rachel hi lo maw ka thalawh cin. Ko i ngamah nau zaw in u zaw makhel a pasal nei cih bang om lo hi ci. Na cihsan ci amah dia cihna ding om lo hi na. Tua teng takah ama deih taktak ahi lo pen koi ta kimu, khuavak bek kimu thei. Tua manin ah Pasian thu limlim pen khua, hih leitung khuamial mahmah pen Pasian thu mah in, Kha Siangtho mah in hong lam hong lak kei le maw, kuaman tel zo lo. Hih tengah mi tampi takin Jacob pen tua ama zi lawm lo a aw pan thei lo a hiam, a mel pan, a omdan pan zong tel lo a hiam, tua dan a luppih hi na, a nau zaw le a u zaw zong khen thei lo ci e. Hi lo. Abraham a hai hi lo, Jacob a hai hi lo. Tu laitak doctor hi napi in hih Pasian khat hihna mu zo lo. MA hi napi in Pasian khat hihna mu zo lo. Bang hang, ama sungah khua vak lo hi ven. Tua hi ei, khua a vak kei le maw hih Pasian thu kimu thei lo. Na sungah Kha Siangtho khuavak om kei le maw tua Pasian pen kimu thei lo. En bang hanga doctor hi lo napi in, MA hi lo, sang zong kah lo napi in en Pasian bangci mu thei? Tua Kha in eng ompih a ciah en Pasian mu thei hiam? Halleluiah. Tua manin ah i sungah Kha Siangtho om ding thupi hi. Tua khit ciangah bang om lai? A khat leuleu pen a thalawh dan tuam leuleu. Tua pen bang, a nau zaw Rachel pen bangci thalawh? Tun zawh nipi kal khat ngak inla, tua ciang a nau zaw kong pia ding a, tua khit ciang a nau zaw pia, tua a ngah khit cianga kum 7 thalawh kik. A Lai Siangtho hoih tak na sim vo. Mi tampi takin kum 7 a thalawh kik khit ciangah a ngah dan a ngen e. Hi lo, kum 7 a ngah mah a, tua a nau zaw pen pia masa kal khat khit teh. Ei zong pen Pasian thu pen ngah masa, piangthak masa, tua cianga tua i ngah thalawh, i ngah Pasian hong piak Kha Siangtho pen bangci a nungah tua a thaman pen tun gospel khawng i pai, Pasian thu khawng i ngen pen tua i ngah Kha Siangtho pen a man a piapia hi ta ve. Aina, tua cianga tua Rachel man pen a ngah khit cianga tua Pasian thupha, Kha Siangtho nopsakna, Kha Siangtho ompihna i ngah khit ciang, tua ompihna i ngah khit cianga Pasian na kisem thei. Piangthak lopi in Pasian na sem cih bang om thei na. Tua kha ompihna nopsakna ngah lopi in Pasian na kisem thei lo. A masa bang, ama deihna, ama deihna tawh aman ngenin tua tawh zingah. A nihna ciangah bang, tua ciangah thuciam masa, thuciam nihna, thuciamna masa pen ci le sa deihna tawh ei hanciam kul, thukham 10 khawng zuih kul. Tua lo tawh pen Pasian maipha kiphu thei lo. Ahi hangah thuciam thakah bang, hong pia masa, ahi na, Pasian in hong pia masa, tua khit ciangah a dang teng en sem kik bek. Tua ciangah thuciam lui le thuciam thak a kilamdanna tua ve. Thuciam lui ah pen a sep masak kei vua le thupha sang ngei lo. Thuciam thak ah pen na sep masak a le thupha sang ngei lo hi zaw. Pasian ompihna i ngah khit ciang tua na lamdang pen hong paw pan ahi na. Tua thupha i san masak ding thupi hi. Tua ciangah i nuntakna sungah pen bang thupi mahmah hiam cih leh, Lai Siangtho pen a sim, na simsim nak a le maw, mihai khat i Lai Siangtho ama i tel ding zah mah in Pasian pilna pia lel hi. Tua manin ah i nuntakna sungah pen bangci thupi mahmah maw. Tua ciangah pen hih tengah en, a tawpna lamah i pai ding a. Hih tengah bang ka deih mahmah om hiam cih leh, khangnote tungah kong hanthawn lo leh, naupangte tungah zing ciang zong, hun sau dih teh zing ciang ka ngen ding khat kong hawlsawmna khat om maw, tangthu. Tua ma deuh in ah Pasian i up taktak a le maw, hih leitung deihna teng khempeuh pen na nusiat kei le maw, Pasian maipha kimu thei lo. Hih tengah thu ngenngen in ah deng ciang na pai nading vision na nei a le maw, na thungetna pen ngah ngei lo ding. Tua leitung deihna teng khempeuh le ci le sa deihna teng khempeuh a bei sitset ciang thu ngen le cin maw, Pasian hong sang bek hi. Jacob te, Abraham te khawng zong maw, a ci le sa deihna a bei sitset masiah Pasian a thungetna uh dawng ngei lo hi. Tua teng takah tawm kong ngen nop lai khatah, tua tengah aman zi nei khin ci pak nei. Ahi hangah a pu Laban panah, a pu Laban i bawlsiatna le a nuntaknate et ciangah pen hi thei sa lo. A pu Laban ngei-ah ka pianna gamah hong ciahsak kik in ci. Ahi hang a pu Laban in phal lo hi. Ei zong i pianthak khit ciang maw, leitung lamah tai kik, tai kik ni ngei. Satan ngei a ngen o. Hong phal lo dih, tawmvei om lai in, tawmvei om lai, tua ve tai mengmeng kisapna. Hih leitung miten maw, Pasian lamah na kipiak ding pen hong hazat lo ding, hong phal ngei lo ding hi. Ahi zongin ah Jacob in bang cin ci, aw hih ka pu Laban ngei pana ka paikhiat kei peuhmah le pen kei hih pana suakta nawn lo ding hing ci. Nang zong tua na haksatna, hih leitunga na kikhihcipna pan na pusuak kei le maw, midangin hong kai le tua ta nang sisuak ding, hell ngamah tung ding na cia, tua pana na taikhiat kul hi ei. Tua mana na nuntakna sungah maw, Jacob in zong pen a pu Laban ngei pana pen a ciah sawm a pu Laban in phal lo. Ama theih loh pipi mah in paikhia. Tua ahih manin ah leitung ci le sa hong deihna, mite i hong kaihkaihna le na sanggam u le nauten man lo hi, man lo hi, na upna man lo hi hong cih hangin ah nang na kheh Pasian mah mitsuan in tai lecin maw, a tawpna thupha sang veve dih teh, Pasian ompih veve dih hi. Tua tengah tai takpi ei. Laban in delh pha kik veve. Ahi a Pasian a bang a bang ci, na delh pha kha ama tungah bangmah hih kei, bangmah khoih kei in, bangcin mah ci kei in, na hih peuhmah le nang that ding ci hi. Tua ahih manin ah i pianthak khit ciang maw, Satan delh phak lo kuamah om lo. Haksatna thuak a, a tuk lo kuamah om lo. Ahi hang tua Satan i zawh kik, lak kik theih dingin Pasian phal ngei lo hi. Halleluiah. Bangzah takin Satan in hong delh pha hak maw, Satan khut sungah Pasian hong pia kik nawn lo. Aman tua Satan khut sung pana i suahtak nadinga lampi aman tua na ngelsak khin. Tua mana tua thupi mahmah, tua ciangah bang pai lai, tua ciangah hong ciah, hong ciah ciangah a u Esau ngei, a u Esau tawh kimu ding hi ta. Tua a u Esau tawh kimu ding kim lai pen Pasian in lau mahmah, a u Esau pen lau a, Laban ngei a pai hi napi in a u Esau ngei a, a ciah kik ding hi ta, a USA ngei a mu ciangah, denga mihai mahmah i cih pen a pil dan. Tua Jabok lui nawlah amah lum inah, amah, tua tangah amah hau mahmah ta. Hau mahmah ta, tuu la nei, nasem numei la nei, nasem pasal la nei, kala-o la nei. Tua ciang na, ama i mite pen nam nih a khen in tua pen ama dawk hi dahna koihto in, tuate a khat letkhan kei le tuate letkhan inah, tua kikala pen amau na kihem ding cia aman ngel sisete. A hai loh dan maw Jacob. Ahi zongah pen Pasian nih, Pasian Lai Siangtho sungah bel Pasiante tawh kilai ci. Tua tengtengah maw Pasian mi, vantung mite tawh kilai a ciangah a thupha nong piak kei a le bang ci. Kong khah kei ding hi ci. Khah lo a ciangah thupha ngah, thupha a ngah nadingah bang kisam. A khel ngu a kilawi kul hi. Tua hi maninah, a mite a ding Topa aw thupha hong hisak in cih khawng thu ngen kei kei vo, lauhuai lua. Tua dana na nget a le maw, na khe maw, na mit maw, na ci le sa deihna khing khempeuh pen na lawi lo ua maw, Pasian in mite a ding thupha hi thei lo. Abraham, Jacob pen bang hang a mite a ding thupha hi thei. Tua a ci le sa deihna tai dingin a up bangbang a ngamta ding. Tua a deihna khempeuh pen a taihat mahmah kul laitakah Pasian a khe lawlsak e. Leitung lamah i taihat mahmah, leitung lamah taitaina pen thu nget ciang Topa mite a ding thupha hisak in khong ci e. Deksuai, thupha, mite a ding thupha na hi a le maw, na khe maw, na khut maw, na nungzang guh maw, a kilawi kul e. Tua bang etsakna, hih leitung ci le sa deihna teng khempeuh pen na paih kei a le maw, mite a ding thupha hi thei lo. Telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. En khat veivei ciangah mite a ding thupha hi khong ut mahmah e. Lauhuai dan maw. Tua tengah bang a u tawh kimu ding hi ta. Tua teng takah tua hangin a min zong. Tua ciah i pianthak taktak a le maw, min thak Jacob hi nawn lo, Israel cia min a phuahna bang hang. Tua a leitung ci le sa deihna teng khempeuh a paih mang theih khit ciangah Pasian in Israel cia min a phuak hi. Tua ciangah pen ei pen nidangin Roma lian 8 a neu 44na bang ci. No pen dawimangpa suan le khakte hi uh teh ci. Nidanga pen dawimangpa i suan tate hi mah hang. A hiangah Pasian tua pana bang ci, ama ta dia Topan singlamteh tungah hong tan khin hi. Tua ahih manin ah ei pen i nuntakna lui Eden huan a mawhna tawh kidim mah taleh Pasian hong tan khin in ah tua teng khempeuh pen i pianthak khit ciang tua teng khempeuh pen om nawn lo. Tua ciangin ah tua minthak, i minthak bang, i minthak pen Jesu hi. Tua ciangah tua pen thupi mahmah hi. Tua tengah a u tawh kimu ta, a u tawh kimu cia bang Khristian nuntakna tun i kisam mahmah pen bang hiam cih leh a piangthak tung om, a lawpthak tung om. Tua tengah maw Esau in, Esau le a u hong kimu, kikawi, kinam, kikap kei. Tua ciangah Esau in bang cin ci, nau aw pai ni ci. Jacob in bang cin ci, u aw kei nang tawh pai thei mah ing, ton thei mah ing, na pai tantan hong pai thei mah ning. Ahi hang hih naupangte le ngangualte pen ei pai danin pai le amau lamkal ah simang ding hi ci hi. Ngaihsun vo. Hih pawlpi sungah, ei pawlpi sungah, innkuan sungah maw, naupang no khat ahi zong, upa ahi zongin ah, a lawpthak a om ah le maw, amau tawh i ton kei a, nang bangci, ei Pasian thu kha lamah a kum tampi tak a kivei khin ten pen, tua hong lawpthakte pen i paipih, amau i pai dana, amau i pai tawkah i paipih kei le maw, lamkal ah simang ding e. En tua pen hi loin a piangthak tungtung thu ngen pah ci e. Tua dana nang kammal tung pana a ngen, a zak lian uh ciang vua pen a lungsim sung vua bang om. Aw, thu ngen nawn kei ning ei, tua tawh kipan pah. Tua ciang dawksuk dawksuk a tawpna kikhop zong pei nawn lo e. Kipattah siam ni. Kidom siam ni. Tua ahih manin ah, ei pawl, ei khangnote sungah bang deih ka hiam cih leh, Pasian na biakna vuah a hat lo om mah, a siam zaw om mah, ahi zongin ah a tonkhawm thei dingin ah Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna tangthu khat tawh hong khup ding hi. Sang naupang khat om in, a siapa in bang ci hiam cih leh, Nang tun laitak bang hi lecin ut pen na hiam ci hi. Smartphone ut pen ing ci. Nang bang hanga smartphone ut na hiam ci. Na ngai vo. Tun en phone bekbek e khoi e. Tua tangthu hoih tak na ngai vo. Nang bang hanga phone hi nuam? Kei phone hi leng maw, mi khempeuh in hong en ding. Ka nu nge pai leng tai hong ci. Aman ama phone pen zutzut en en ci. Ei, kei hong en nuam nawn lo hi. Tua ahih manin ah kei pen phone hi leng ka nun hong zawtzawt ding, ka nun hong en en ding ci zen hi vo. Nang tun bang en? Nang tun bang ngaihsun? Hih i tate, hih i khangnote maw, tun ei mun khatah, inn khatah pai leng pen bang, pau leng zong pen kammal nih kammal thum i pau khit ma-in ah phone kikhoih e. Thu kingen thei vet lo. Tua pen Satan khemna hi. Satan in hun tampi tak hong lesak hi. Tua naupang no in bang cin ci, smartphone hi zen leng ka nun kei hong lawnglawng ding, kei hong en en ding. Tua ahih manin ah phone hih pen leitungah ut pen in ci zen hi. Nang bang ut pen? Na taten nu aw, hih bang, hih Pasian a cih pen bang a cihna cih khawng hong dot laitakin thupi kei, thupi kei na ci kha dia, kisik ding nai. Tua ahih manin ah i et nop pen, i ut pen bang, Pasian hong et, Pasian a zut, Pasian hong zutzut nop i hih ding thupi hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah kei kong hanthawn theih tua hi vakin ah i vekin i dingto ding a, Sia Suan in thupha piakna tawh maw, i hunte a zaw bawl hi nei leh lungdam ei leh.